изденерарлык көргүзүлөр. Бул көрүгдө мен чок деп бирге сакчым болсо айт, аманы көбүзү билишилер, эмнеге билерлер, эмнеге бул элбек байрамга шиңис байрамына шаарлыгын сайт. Мунун чүстүк жилери мына Лев Лищенко я баршын тилер да шиңис күнүнө күнүнө шаарлыгын сарына сарына Жобатованын сагызы болгон күнүнө. Анда аймак басқа информация бар, болған кезі кел сарыны бұзыға оңдайлар. Пен күтісті, пен 9 май, мен пасшы мені 2 жас тұстарынды. Аға жетірі сарыны бұзыларымды 2-8 жұмын азыры кізі, я, 11 мұн видео бер ұжы көзірілік, кирандары қондырлық. Мұнда ғайбірелерінам көр болыға шайрар көзім, көздім келзі. Кемнарымды сарыны бұзылар, нен женжі видео, я, ханык по Якутиядан, Алтайлардан по көрүгүн ханык болгон. Мен муну исткен болгон уже мунун алдык бери киргилик жизем Алтайлардан пидачу пснгамалардан сагыстарына. Но анан мындай кызлар көп билтистиг мен мындай көрүп жүрүп шакын биздин тилге шагын мындай шунурна мындай кайдата Тана Гашева полган шорт или насар на что-то надо, мне надо крута валим. Плюс на счет за проект хны кюрерга мне шапсых, а им их посхотлер да ходи с нафта прозар не я ходил. Если же за мда телютор барлар мне телютор дом имезе кюрнер. И Тана Гашева, сар на что-то Тана Гашева, нема хны гун телютор да телебестиглер истергиш за хакас летю я рахтам за эпоза шоршона и диктюй. Анима. Мен сакчым бул көрүлөр мандамда көптөлөр. Сыбыры көр бударга шарыр я. И неже улар 11 11 числого жетири иртишелерден үйүнүн кайтыда акция манда. Парчы такамо көрүпсөлөр. Мына 9 майдан я. 9 11 майга жетири акция иртирилер. Мында булгынны кызып узунун ырланын Спирега ундыйлы бар, амкюрнер хакаслынан. Хайдин манды сарнерге хакаслынан. Бар унетін страница жах, мана включить караоке я, пері кірпсе, манды хайдиде талы болгар тіл, выбрать язык адача. Тілердің аймағында бар хакас тілі. Хакас ки язык. Кемнің микрофон бар, пілтістік мана начать запись, и манды пазырға шаринамика. Манды маны пасыр, Уйнув шықшысар, но мен мұны уйнет пыс, мұнуға мұнда авторский провалардан мен мұны шарат пыс. Пузымның канал ма, мен мұны кері сүршем жамында, ан арты мұны шарат пыс тар мені. Анды көздегі жіз ан арты мұнда тұғындар пысым ше. Хакас тілінің мұнда сүйістері бұл келер. Уйнат самық мен мұнда бұттап шуқ еді бізем. Көрінгер, я мұнда, ну, пілістік бұл Хакасының сөздері ың же буквалары шо, ол шандық да пулзы, мұнды сарынерғы шарер. Бұл текст құстыр жүзі. Ну, бүрісінің шоқтызы, Хакасының мұнды сарынерғы шарер. Пасқыда тілердің алфия кемге қыны, мұнды көрінерғы қайды көп тілер мұнды. Шерсіндегі тілер барлар ия. Мұндық қандық проект, мұны жоқты бергі сақтышқа мен, немі кем қақасының сарынерді сақтышы, бері келіп мұнды бір постың күнінің үлі зергі жазы. Аның бері ұзыбызығы шәрер мұнды қайдыта қысшын ондай бар, немі ұзыбызығы жазы мұна. Постың тілбестігілерін сынып жоқтызы бері шәрер ұзыбызығы. Қақасының кем шөпсін мен жекөрім адреске. И көрігілер дейдек бері жәрдіса, жылыздарға. Мұна мұндық ғынық проект, алғыс болзың кем көрген бұл көрігіне, сірінің ағады болын себдей тұм.